Gracias por la invitación para participar en este segundo encuentro de patrimonio funerario. Y traigo como tema la muerte en la poética de César Vallejo, ¿no? En la poesía o en la obra de César Vallejo, la muerte es la imagen nuclear. Todos sabemos que la muerte es parte de nuestra existencia humana, que nos acompaña desde el momento de nacer, es la compañera de vida, nunca nos descuida y en eso podríamos recordar, por ejemplo, a San Francisco de Asís, que hablaba mucho de la muerte y dialogaba con ella y le decía, hermana muerte, ¿no? De esa forma la trataba. Por lo tanto, pues la muerte en la literatura flota como un fantasma sobre la lírica en los poetas del mundo entero, ¿no? Hay poesía de amor y hay poesía de la muerte, y a veces se funden estas en un solo poeta, como es en el caso de nuestro poeta bate universal César Abraham Vallejo Mendoza, cuando decide morirse porque sí, quizás por las experiencias del dolor cotidiano, las muertes vividas en su propio hogar, su hermano Miguel y la muerte de su madre, ambos en un mes común, agosto. Está también las muertes y ausencias de sus grandes amigos, Rubén Darío, Abraham Valdelomar, de su primer amor, María Rosa, así como el dolor y la separación eh, de otra de sus grandes amores, de Mirto, después de un breve romance que inclusive él estuvo a punto de suicidio, ¿no? Luego viene la ruptura con Otilia, el encarcelamiento injusto y la muerte de su padre en 1924, cuando ya estaba en París y que él no pudo regresar, ¿no? Entonces, todos estos acontecimientos son como la muerte sufrida por cuotas. Vallejo, pues, tuvo el coraje de integrar a la muerte de la vida cotidiana en su prosa y poesía, en sus cuentos, en su novela, ensayo, teatro y en todo cuanto escribía. En la biografía y obra de Vallejo, la muerte se halla omnipresente. Es la imagen nuclear en su obra. Las palabras que aluden la presencia de la muerte están como sustantivos o como verbos. Y hasta en los títulos, y siempre aparecen en su prosa o verso las palabras sepultura, tumba, ataúd, mausoleo, féretro, funeral, sepulcro, fúnebre, difuntos, mortaja, cementerio. Reviste pues la palabra muerte de enorme importancia y la junta con su dolor, orfandad, ausencia, tristeza, melancolía y nostalgia. De igual modo hace alusión a la escala de colores neutros, blanco, negro y gris, ¿no? Son particularidades presentes en su obra, inclusive en su misma vestimenta. Para Vallejo, la muerte constituye un binomio indisoluble. Vallejo vive la muerte cuando dice que muere a cada instante. Vallejo agoniza por el sufrimiento y dolor ajeno, por la injusticia y por el amor. La muerte de su hermano Miguel fue una gran pérdida del escritor en agosto de 1915 y plasma su dolor en el poema A mi hermano muerto. En la enlutada casa paterna aún perdura un mundo de memorias de ti que has muerto. Ay, aún en mi alma tiembla la luz de tu ternura, como una golondrina que viene y que va. De la revista Aula Vallejo, de la página 60, de agosto de 1917, ¿no? La primera pérdida y ausencia de amor fue la muerte de la primera mujer que amó, María Rosa Sandoval.
que desapareció para morir lejos de él en 1918 por haber sido diagnosticada con una enfermedad infectocontagiosa pulmonar. Fue la musa inspiradora de los heraldos negros y el poema Verano, que dice unos versos. Verano, y pasarás por mis balcones con gran rosario de amatistas y oros, como un obispo triste que llegara de lejos a buscar y bendecir los rotos aros de unos novios muertos. De igual manera, en los dados eternos, al enterarse que ya había muerto Rosa, plasma el dolor desgarrador como un reproche a Dios cuando dice, tú no tienes Marías que se van. Ese mismo año, en agosto de 1918, sufre la muerte de su madre estando lejos. Se sumió en una profunda tristeza y dolor, así lo expresa en su cuento Más allá de la vida y la muerte, cuando dice, lloraba por mi madre que muerta 2 años antes, yo no habría de aguardar el retorno del hijo descarriado y andagriego, porque su madre murió cuando él ya estaba en Lima después de los acontecimientos de Santiago de Chuco, ¿no? En Trilce, en el poema 65, aparece el lamento de César Vallejo por la muerte de su madre. Así, muerta inmortal, aquí exalta y simboliza la presencia eterna de su madre. La muerte de sus amigos Rubén Darío y Abraham Valdelomar, a quienes admiraba y por quien sentía un profundo respeto, no le fueron ajenas. También le llenaron de sentimiento y dolor, dejando plasmado este vacío y ausencia en sus escritos, como en uno de los versos del poema Retablo dedicado a Rubén Darío cuando dice, y Darío, ¿qué pasa con su lira enlutada? Por otro lado, al enterarse de la muerte de Valdelomar, escribió, llorando, sin embargo, atravieso el jirón por donde caminé tantas veces con Abraham y sobrecogido de angustia y desesperación, llego a mi casa y me echo a escribir precipitadamente y como loco entre líneas, Abraham Valdelomar ha muerto. A esta hora vuela la noticia, pero ¿es posible o esto es horrible? En el poema Los Heraldos Negros dirá como los heraldos negros que nos manda la muerte, o como el misterio, lo sombrío y el silencio que debía existir más allá de la muerte en ausente, donde el poeta reflexiona acerca de lo que puede ocurrir cuando ya no esté, cuando la muerte lo tome de la mano y se lo lleve. Siente a la muerte como algo real, como el final de esta etapa para iniciar otra, y al mismo tiempo se da cuenta de que al no estar quedará tristeza en quienes lo han despedido. En Tálamo Eterno dice, y cuando pienso así, dulce es la tumba donde todos al fin se compenetran en un mismo fragor. Dulce es la sombra donde todos se unen en una cita universal de amor. En el poeta Su amada dice, moriremos los dos juntos y muy juntos. Se irá secando la pausa nuestra excelsa amargura y habrá trocado a sombra nuestros labios difuntos. Y ya no habrá reproches en tus verdes ojitos, ni volveré a ofenderte. Y en una sepultura los dos nos dormiremos como dos hermanitos. En la prosa Violencia de las Horas leemos, todos han muerto, murió doña Antonia, murió mi eternidad y estoy velándola. Los 9 monstruos, poema que escrito por Vallejo 9 meses antes de morir, es el canto del dolor, cuando dice, jamás tanto cariño doloroso, jamás tanta cerca remitió lo lejos, jamás el fuego nunca
jugó mejor su rol de frío muerto. Jamás, señor ministro de Salud, fue la salud tan mortal. En el poema 12 de Maza nos dice, al fin de la batalla y muerto el combatiente, vino hacia él un hombre y le dijo, no mueras, te amo tanto, pero el cadáver, ay, siguió muriendo. En el poema de España, Aparta de mí este cáliz, en 1931, alusivos a la Guerra Civil Española, proclama, cuídate, España, de tu propia España, cuídate del que come tus cadáveres, del que devora tus muertos, muertos a tus vivos. Vallejo pronosticó su propia muerte en el soneto Piedra Blanca sobre Piedra Negra de su libro Poemas Humanos. El título del soneto aludía a las costumbres de su pueblo, Santiago de Chuco, que se coloca una piedra blanca sobre una negra. Me moriré en París con aguacero, un día del cual tengo ya el recuerdo. Me moriré en París y no me corro, tal vez un jueves, como es hoy de otoño. Y en las siguientes estrofas dice, César Vallejo ha muerto, le pegaban todos sin que él les haga nada, le daban duro con un palo y duro, también con una soga, son testigos los días jueves y los huesos húmeros, la soledad, la lluvia, los caminos. O esta obra fue publicada después de su muerte, ¿no? Y ya en París conoce a otra adolescente que fue el último de sus amores, su esposa Georgette, que fue su compañera de vida hasta el final de sus días en París, quien lo enterró en una tumba personal junto a su madre para luego trasladar sus restos de Vallejo al cementerio que actualmente está, y en el epitafio grabó, he nevado tanto para que duermas. Ella, Georgette, murió en el Perú, en Lima, en 1984. En vida se dedicó a difundir su obra. Para terminar, voy a leer el poema Ausente, de César Vallejo. La mañana en que me vaya lejos, más lejos de lo lejos al misterio, como siguiendo inevitable raya, tus pies resbalarán al cementerio. Ausente, la mañana en que a la playa del mar de sombras y del callado imperio, como un pájaro lúgubre me vaya, será el blanco panteón del tu cautiverio. Se habrá hecho de noche en tus miradas y sufrirás y tomarás entonces penitentes blancuras laceradas. Ausente, y en tus propios sufrimientos ha de cruzar entera entre un llorar de bronces, una jauría de remordimientos. Este poema se encuentra en Los Heraldos Negros, publicado en 1918. Muchísimas gracias.